अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 17 tarík Januari 2025, aijjar hóbor óilde Mongdor mazé Rohingya ókkolor fara fara zai Mog bagiye Atasa Saiyeng kok goródde iín odda baade Bangladecór mazé Rohingya koumor uore solodde hálot odda international conference or babote Bangladecór hás nomainda odda Rohingya koumor dormiyanit mocora ar ziín niki Rohingya ókkol Bangladecór kemor mazé asé, itará duk tokolif hoddúr fadde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Rohingya koum asé Arkanor bútore, yar age military council odda Mog bagi fúañti mili zuliyóre zulum goittó, ehón military council ottún Mog bagiye hári loiyóre ehón tará háli kagar Rohingya koumore ódode zulum yar age accíl de híbattún aró torki goríyore zulum ókkol gorédde héndilla dahá za. Din bodin Rohingya ókkolore dóri lizar goi, baade military mara accíl, baade dhoilla bodhoilla hín elzam ókkol lagai tarare sáza ókkol, collective punishment zibá niki asé, ibáre Rohingya koumor uore Mog bagiye der, ar Rohingya koumor identity dá añzai felaibólla Mogor torfóttun ze kucíc yar age lóti accíl, ibáre tarar átottún kamiyab gorédde yiánore dahá za. Ziyán niki Mongdor mazé Rohingya koum ókkol asé, itaráre, ziín Mog bagi ókkol asé, itará Januarir 13 tarík lóti cúru goríyore, zibá niki Suiting Si buli hoiyóre asé de híbar torika loiyóre, fottí fara fara manúic hozon asé, manúic hozon fúrai giyói, ar hozon baki asé, ar héndilla hozon haça forer no forer, héndilla torika loiyóre, fottí Intu Sarang mutabek, noiya Intu Sarang ó bair gorí der baade cút goríyore, tarare héndilla fotó mariyóre loizargoi hoódde yiánore yó dahá za. Ziín niki Mongdor uttore Lapugong, Keseyesa Kengorda, Hairfara ziín niki asé, zaga iínor mazé beca diya, toónottún Rohingya ókkol zaiyóre héndilla sara loiyé de, ítarare yar age Mog bagiye héndilla agottú lótiyóre warning ókkol dil de, tuáñrare añára saik goríyum, tuáñra hozon honnót, hogorot hondún asó, iínor babote en hoiyóre, héndilla e din iínor bútore, ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun Suiting Saikor torika loiyóre, fottí yekkuwa, fottí fara fara zaiyóre military council e zendilla Atasa Sarang thók gorí dil de asé de híba mutabek, héndilla Atasa Sarang híinore loiyóre, baade ziín niki population list goré, yáni luwiye saiyan saik goré de híba mutabek hé torika loiyóre saik gorí, ziín Mog bagir óucce tasdik asé de héndilla naingendor tasdikore lofélaiyóre, Mog bagir tasdikore diyóre, héndilla ziín niki punzeng diyé híinor mazé zatiyoti zagar mazé hás goríyore Muslim diyé, ziyán niki dórmor zaga asé, yiánor mazé háli rakí diyé buli hoiyóre, cúde bana héndilla Rohingya ókkolore saik gorédde yiánore yó hóbor faa giyé. Ehá, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara toónor bútore, yekkuwa tai, nai, don, le, nga baade 3 mail, 4 mail ziín niki asé, iínottún Rohingya ókkolore Lapugong, Keseyesa Keng ziín niki asé, iínor muúntun, ziyán niki Mog bagir yúng asé, yiánor dá, zibá niki ULA r niyememu asé, ítar yúngor muúntu fottí farar manúic ókkol lizai lizaiyóre saik goré, baade ziyán niki Hairfara asé, yiánor mazé ziyán iskul asé, iskulor mazé lizaiyóre fottí góror femili ókkol cúr gorí tíya goráiyóre, zedún niki family member ókkol asé, taráre fotó mare, fotó mariyóre ziín niki military council e goittó de torika asé, torika híba loiyóre goijjé. Ar intu sára ekkánor mare zodi ekzon táke de óite gile ítara ekzonoré fotó mari loi zagói, ar bec táke de ítararé bec zedún asé hédun mutabek fotó mari loi za. Ziín maiyafuain Islami dórmor mare maiyafuain ziín asé ítarattún forda loiyóre táka fore, kintu ziín maiyafuain ókkol asé ódode military council or dóil burhá finto no diyóre, endilla burhá turhá kúli féliyóre taráre fotó mariyóre loi zargói. Ar endilla population saik goredde hé inot ziyán niki list goijjé de endilla intu sára goddé tará banai diyé de inot mare Mog bagir tasdik diya endilla noiya bair gorí der hoódde yiánor yó zana giyé. Ar zendilla 28 nomboror mare zendilla niki fuza goré de dórmo asé, Musolman tákito, ehón híanoré háli goríyoré rakí diyé, ziyán niki zatiyoti nam asé híanoré dórmo loi zaiyóre banai diyé. Aró Mog bagir lidar ókkole hoódde Rohingya buli hoile kile eçé ziín Mog ókkol asé ítara fosón no goré, Bangali buli hoile kedde óite gile oinno mikká asé de Rohingya ókkole fosón no goré, en hoiyóre Mog bagir lidar ókkole hoór. Mabola hían, ziyán niki historically mabola de hísabe mabola híanoré hál gora foribó, dormiyanittún añára Muslim buli hoiyóre lekír, en hoiyóre endilla ziín niki Mog bagir zimmadar ókkol asé ítara Rohingya ókkolore juab dedde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara endilla military council e yar age goijjé de hédi mutabek loure saik gora fore de zibá niki 28 nombor noiya ókkol bair gorí diyé de hínor fisor moksod, Mogor ki moksod yián hoi no fari buli hoiyóre Rohingya ókkole hoór, kintu cúde bana Rohingya ziín asé iínoré saik goredde suitin saik hoódde ba Indu, Marma, baade Borgua, zedún niki Mog asé ítararé saik no gorér, en hoiyóre yó Rohingya ókkole hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkolore suitin saik buli hoiyóre asé ibáre military council or torfóttun Rohingya koumoré endilla kanuni torika loiyóre thánda sáte saf diyóre zulum goríbolla, genocide goríbolla, 1992 lótiyóre hás gorí special operation uggúa fottí bosór Rohingya koumor uore endilla kanuni hókumoti torika loiyóre Rohingya koumoré fottí bosór bosór suitin saik goríyoré ódode Rohingya koumottún thiañ yó loitó, ar manúic ókkol haça forer, niyala forer, héndilla ziín niki asé, iínor mariyó tará foicá hamaitó de, héndilla uggúa zulum híba aij foijjonto lagatar Mog bagiye gorér hoódde yiánor yó dahá. Ar ziín niki genocide ottún bordac gorí no fari Bangladecót sára loi de Rohingya iínor mabolaré international forum ot mare duniyar muúntu uggúa conference zibá niki aidda hafta mare goríbo. Ibár babote endilla Bangladecót mare asé de Rohingya koum ziín niki asé, ítarar nozoriya ziín niki asé, iínor babote uggúa project loibolla zibá niki Bangladecór interim government or zibá niki advisor, chief advisor Doctor Muhammad Yunus hoóde híbar torfóttun uggúa nomainda Doctor Kholilur Rahman hoóde ibáre mogoror gorónor baade íba endilla kemot mare zaiyóre ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarar murubbi ókkol loi baade zimmadar ókkol loiyóre hás goríyoré uggúa boiçók boiccé, boiçók híba mare Rohingya ókkolore híbaye dorhás goijjé de Rohingya koumor ziín niki Bangladecór kemot asó, ítara beggíline ekkada beggílinor awaz banaiyóre duniyar muúntu házir goríbolla toiyari goró, zibáre añára international conference zibá niki Rohingya koumor babote UN General Assembly mare óibo, ibá mare házir goríbo. Ar Doctor Kholilur Rahmanor torfóttun hoódde, tuáñra Rohingya koumor moksod awaz ziín niki demand ókkol asé, iín ekkán awaz loiyóre beggíne mili zuliyóre ano, ziín niki Rohingya koumor babote mocora solibó de yíanolla Rohingya koumor abas ó héçe fúnibo, yíanolla buliyóre, ziín niki Rohingya koume recommendation dibo, Rohingya koume duniyar muúntu dorhás goríbo, iínoré yó sóiyi torikale action loibolla. Duniyaiye tuáñrar abasóre fúnibo, ar tuáñrar ziyán niki abas óibo, yían hár uggúa Rohingya koumor milizuliyóre ek abasor uore, ek moksódor uore, ziín niki abas diba, ibáre azadir sáte, cántir sáte repatriation goríbar cómmare modot faibo. Eén hoiyóre yó hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar fúañti fúañti íbar torfóttun dorhás goijjé de, ziín kemor mare bekanuni activity ókkol ar zulum ottasari ókkol, kotole am ókkol ziín niki solér, iínoré hótom goró, iínor zoriya nuksani óibo de, tuáñrar positive mamela sóiyi muúmikká bálai ówa foredde óile tuáñrattún sóiyi goríyoré cántir sáte kanunoré mani sola foribó, eén hoiyóre yó hoiyé. Yíanolla ziín niki íbar loi mocora goijjé de Rohingya ókkol asé, ítarar torfóttun juab diyé de, añára beggúne milizuliyóre ek abasóre muúntu rakíbolla buliyóre añára actively ham goríyum, aró ítarar torfóttun Bangladecór zibá niki interim governmentor chief advisor Doctor Muhammad Yunus soré yó hás goríyoré cúkuriya goijjé Rohingya koumolla buliyóre duniyar sámne mozbutir sáte abas tulí diyé yíanolla. Ar zibá niki Doctor Kholilur Rahman buli hoiyóre asé, íbar torfóttun UN systemor ziín niki Bangladecór kemor mare ham gorédde, hána finar modot gorédde, ítara loi yó hás goríyoré dol óiye, dol ói muúmor ziín niki future mare óibo de mamela iínor babote toiyari ókkol goríbolla, ar zibá niki UN or resident coordinator Gain Luis buli hoiyóre asé, íbar torfóttun mocora híbar mare házir ónor baade hoiyé de, UN or leadership ziín niki asé, ítara yó Doctor Kholilur Rahmanoré hás goríyoré furafur support gorí zaibo international conference or babote buli hoiyóre yó íbar torfóttun héndilla juab diyé de yíanoré yó dahá za. Kintu ziín niki Rohingya ókkol Bangladecór mare yar age lóti asé, ítara tokolif fadde far, Bormar mare yó ham hozzo no táki, háidai no fari, zulumoré bordac gorí no fari, beca beci Rohingya ókkol ze kessú asé hé kessú besiyóre dalal ókkolóre thiañ diyóre Bangladecór héçake farar gade héndilla yó dahá zar. Bangladecór ziín niki Marine Drive Keyunden ziyán niki asé, yíanor Mundar Dalagat buli hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mare endilla 38 zon foijjonto Rohingya BGB ye dóri felaiyé, ar 38 zon híinor mare 30 zon foijjonto gura fuain, ar kulahale 38 zon foijjonto Januarir 15 tarikka BGB r torfóttun dóijje buli hoiyóre Bangladecór BGB r hóbor mutabek zana giyé. Ar hítara Bormattún endilla háidai no fariyóre, endilla 5 din foijjonto áñçar sófor goríyoré, kucíc gorí beca beci tara Ali Hodom hoóde héttun góliyóre, endilla ziín niki Bangladeci lokal ókkol asé, ítarar átot fori zaiyóre, ar bar BGB r átot mare dóra foijjé buli hoiyé. Ar ítarar babote hás goríyoré BGB r ziín niki usol tokkar zimmadar ókkol asé, hítarar loiyóre mocora goríyoré muúmor noiya step ítarar babote loi zaibou. Ar hítararé ehón Teknafor ziyán niki Basara buli hoiyóre asé, yíanor mare toikka bon goríyoré raikké hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ehón Bangladecór kemor mare din bodin endilla ziín niki daháit ókkol baade hóraf sóiyi ókkol, bura sóiyi ókkol asé, ítarar torfóttun Rohingyar kem ókkol endilla furai dedde asé, ar kessú kuduruti oin loiyóre yó furi zargói de héndilla yó asé. Ar goto raitta 10 baze 55 minit ot mari, ziín niki Musuni kem asé, yíanor mari endilla oin dóriyóre diyan foijjonto kem furi giyé goi de, yíanoré hóbor faa giyé. Ar bolok cúde bana duwá fuijjé furiyóre meçit mili giyé goi, duwá gura fuaiyó mori giyé goi de, yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Musunir Rohingyar kem asé, kem 26 extension ziyán niki bolok G1 dá G2 hoóde yiánot mari, héndilla oin dóriyóre, Ruáingga ókkolór gór ókkol héndilla meçit mari bicái giyé goi, sái giyé goi, sái giyé goi, ar bolok diyan foijjonto héndilla furi sái giyé goi, héçe bútore duwá gura fua mori giyé goi, ar din niki héndilla oin dóijje dé híinore dhákor dhukor manúic ókkol ar héndilla volunteer ókkol aiyóre oinore honó dhilla niyó no mare, kamiyab óiye buli hoiyé, kintu ehón zibá niki oin dóijje oin híinore dórai diyé buli hoiyé, ar dórai donor zoriya ekku fúañti háñttan zagar mare oin dórai diyé buli hoiyóre héndilla hóbor faa giyé, ar zentará niki oin dórai diyé ítararé yó fulicor torfóttun dóri felaiyé, ar ítararé din Ruáingga ókkol asé, ítara dóriyóre fulicoré gosái diyé hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ehón ziín niki Ruáinggar kemor mare hálot ókkol solér, iín mutabek saá dóite gile beca beci dhor lage dé hálot héndilla solér. Gura gura fuain, gura gura fuaindóre dóri dóriyóre héndilla kiyólla buliyóre zulum gorédde, iín dekíyóre hoilla háfe fán, héndilla dhor lage, beca beci ocánti lage. Allar waste báiyain ókkol, iínore hefazot goró, héndilla ham ókkol gorí no fare fán, beggíline maa boin endi mili zuliyóre security nizor fuzi aindór goríba buli acá gorír. Ar hás goríyóre Ruáingga koum ziín niki kemor mare asó, ítararé añárar torfóttun dorhás gorá zadde. Ar ziín niki Ruáinggar átiya dóijje dé fathi baade Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol, camp security personal ókkol ziín niki asé, ítararé zimmadar ziín asé, ítararé añárar torfóttun dorhás gorá zadde. Ziín ehón kemor mare Ruáingga ókkol asé, ítarar safety security-r beca beci sintat, ar yiánor mare tarar safety security tuáñra loiyó, kintu tuáñrattún iínor zimmadarire yó adai gorónnan beca beci zoruri. Kiyólla hoilé ehón kemor mare asól gujjali óidde ziín game kélar, hás goríyóre zuwa kélar dé, iínor zoriya kemor mare fozzat ókkol, zulum ókkol beca beci barer buli hoiyóre, héndilla Ruáingga student ókkol, añárar reporter ókkolor torfóttun hoór. Kiyólla hoilé ehón kemor mare hás goríyóre ziín niki game ókkol asé, héndilla zuwa kéla hás goríyóre 1xBet buli hoiyóre zibá niki asé, ibá kem agagura beca beci feli giyé goi, ibá mare beca diya iye héndilla zitibar lalsi loiyóre beca beci tiañ foicá ókkol hárai feler, nizor góñçi, mobile, ze kessú asé kessú hárai feler, héndilla hofe hórai no fare dóite gile hítara hórak kam ókkol gorér, hórak kam ókkol goríyóre héndilla Ruáingga koumor mare dhor foida gorér. Asól gujjali óilde ziín niki kemor mare illegal activity, iínor zoriya ór, eén hoiyóre ór, aró beca beci héndilla ham ókkol solér kemor mare, ziín niki Ruáinggar nojuwan ókkol asé, ítararé héndilla 1xBet zibá niki asé, ibáttun basaibólla buliyóre, ziín moloi ókkol, mastor ókkol, baade murubbi ókkol asó, ítarar torfóttun héndilla mocorar sáte mili zuliyóre sóiyi step ekkán loonnan beca beci zoruri. Kiyólla hoilé ibár zoriya héndilla beca beci manúic ókkol héndilla tiañ foicá mariyóre hótom ói giyé goi, ar kessú héndilla baikka mare táki giyé goi, beca beci hozzo mare táki giyé goi, hozzo híinore fúzibolla manúic ibáttu honó rasta nái, ar honó ham no táile manúic ibáye dahaiti gorá cúru goré, sur gorá cúru goré, baade héndilla kidnap gorá cúru goré. Onorá dekór hás goríyóre gura gura fuaindóre, héndilla bura bura maincóre hon torika loiyóre mari mari tiañ foicá usól gorér, héndilla gura fuain híinore maredde iín, ítarattú dilor mare ek kadar rahámot dan uaidde. Kiyólla hoilé zibá niki zuwa kélar hof asé, tiañr lalsi asé, ibáre tará héndilla beca beci zuro zuror sáte nicá ibár mare foronor zoriya fúañti fúañti tará crime ókkol gorédde, ziín niki WI nicár dabai ókkol asé, iínoré yó besa kina goré, tará mojbur ói giyé goi, taráttu lagedde tiañ. Mui ettún 500 tiañ mariyóre ziti faile mui 5 lak tiañ faim fenla, e lalsi loiyóre tará nitti fitti tará hozzor mare zargoi. Yiánolla buliyóre ziín niki añára Ruáingar student atiya dóijje de báiyain baade zedún niki endilla murubbi ókkol, hókumotor zimmadar ókkol beggúne mili zuliyóre uggúa joint operation gorí, ar uggúa Ruáingar fuain ziíne niki endilla 1xBet or mare endilla tiañ marer, zuwa kélar, iínoré dóri dóriyóre sóiyi action loiba. Ar endilla ziín niki 1BetX or zedún niki zimmadar ókkol endilla dailoji ókkol asé, itaráre yó dóriyóre kanuni torika loiyóre action loiba buli acá gorí. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé saite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.